Ассаламу Ӏалайкум! Делера салам-маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, хьомсара хьеший, Везачу Дала беркате дойла вай рогӀера цхьаьнакхетар. Вайна ма-хаъара, хӀокху деношкахь Гикало посёлкера бахархоша шиъ дехар динера вай республикан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзан-Хьаже. Царех дара Гикало посёлкехь керла маьждиг дарехь гӀо лацар а, иштта Гикало посёлкана террористийн карах кхелхинчу шен юьртден Алиханов Джамалан цӀе тиллар а. Нохчийн Республикан куьйгалхочо билгалдаьккхира посёлкан цӀе законан гурашкахь толлург хилар аьлла. Вай баккхийчарна, иштта Гикало посёлкера бахархошна дукха дика вевза-кх Джамалай, Дала декъала войла и. Амма вай кегийчарна юкъахь Гикало оцу Джамалай цӀарах хилийта аьлча, и мила хилла те олий хаттар кхоллало, вай Ӏалашо ю-кх и кегийчарна, баккхийчарна тахана дӀавовзийтар, хӀунда аьлча халкъана бевза беза шайн къонахий. Цунна лерина ду-кх вай тахана цхьаьнакхетар. ХӀинца даиман санна вай передачехь лераме хьеший бу, вай передачин хӀоттийна долу Ӏадат ца дохош, вай церан цӀераш яхарца къамел дӀадолор ду-кх. Нохчийн Республикан куьйгалхочун хьехамча, республикин муфти Межиев Салахь-Хьажа, иштта Нохчийн Республикан куьйгалхочун хьехамча, Кадыров Ахьмад-Хьажин цӀарах йолчу Путь телерадиокомпанин директор Шахидов Адам-Хьажа, Гикало посёлкан маьждиган имам Махашев Закраил-Хьажа, иштта 2001-чу шарахь террористийн карах кхелхинчу юьртден Алиханов Джамалайлин ваша Алиханов Муса, Джамалайлин юххера накъост Халаев Ӏумар-Хьажа, цуьнан юххера накъост Таипов Хизир-Хьажа. Шу дерриш а марша догӀийла, Дала тӀаьхье беркате йойла вай, лераме Салахь-Хьажа, лераме Ӏеламнах, шу массарна Дела реза хуьлда тахана вай студи хьошалгӀа дахкарна, марша догӀийла шу. ТӀаккха вай къамел дӀадолош уггаре хьалха, Салахь-Хьажа, хьоьга дош дала луур дара суна, вайна ма-хаъара, Джамалайл, Дала декъала войла и, нахаца цхьаьна ваза а хууш, нахана шегара накъосталла эшца, орцах вала кийча а волуш, Дела хьахочу мажлисехь волуш къонах стаг вара бохуш, уггарчу луьрачу хенахь юьртда а хӀоьттина, шен юьртара бахархой хьашт кхочушдеш вара, хӀетахь вайна ма-хаъара, керта кехат а кхоссий, кхана вийр ву, лам вийр ву бохуш, билггал хенаш а эцаш, оццул луьра зама яра иза, къиза хан яра иза. ТӀаккха кест-кеста Дела хьахочу мажлисехь а, Ӏеламнахана юкъахь а ваза а хууш, зератехь зуькарехь волуш бохуш, тоьшаллаш до вайна массо а чӀагӀвар. Иштта шу шина вовзар муха нисделира те, иштта хьан дагалецамашкахь а муха висина те, иштта цунах лаьцна хьахадахьара вайна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала беркате дойла вай вовшахкхетар. Веза хилла волчу Дала. Вай вийча волу Жамлайл, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Иза вай тайпана чӀинхо а волуш, вай тӀаккха цхьана дегӀ хьа а бевлла, тӀаккха чӀинах чуьра вай тӀаккха генара саг вац, вайна чоьхьара саг ву. ТӀаккха вовзара, хӀокху Дела хьахош метте, хӀокху зикре а, зерате а вай дӀадуьйладелча дуьйна схьа а вайна вовза а вевзина, хӀокху МусагӀера да, Дала декъала волу иза, Ӏабдуррахьман, тӀаккха берриш а вовшийн бовза а бевзаш, цхьана вонехь, цхьана диканехь, тӀаккха массо а меттехь, иштта гергарло а долуш, иштта хьадаьхкина ду. ТӀаккха ша Жамлайл шех лаьцна, вай ала хӀун дара хьуна аьлча, цхьа шеко а йоцуш, ша лелош болу некъ боккъалла лелош вара. Оха Дела хьахочу меттехь, тӀаккха Делан динца долуш долу хӀума леррина лелош, боккъалла лелош, гергарло боккъалла лелош, тӀаккха вай нохчийн цхьа дош ду, дерриге а хӀума шена чулоцуш, къонах саг вара ша. Цхьа шеко а йоцуш. Ша къонах саг вара, оцунна вай дан тешалла ду. Цхьа а ца эшаш долу ловзарш а доцуш, элирш а, бахарш а, эладита а доцуш, ша аьлла долу дош, дош долуш, тӀаккха шеца ца догӀуш долу хӀума лела а ца деш, нахаца ца догӀуш долу хӀума лела а ца деш. ТӀаккха ша лелачу меттехь, Жамлайл аьлла, шен цӀе а йолуш, шен гӀант а долуш, къонах саг вара ша. Иштта волу дера, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, иза и шиъ, тӀаккха кхара шайша хьахор ду, и ши гергара ши саг а хилла, Ахьмад-Хьаьжина дукха а везаш, цо ша иштта окху тӀарикъатехь болуш нахах накъостий, къаьстина окху некъа тӀехь вайх накъостий ца хилча, кхин милхаро накъост аьлла, цо ша дӀа а кховдабина тешам, иштта и тешам цуьнгара хьа а эцна, цунна тешаме а волуш ша кхаъ ваьлла. Дала декъала войла иза, веза хилла волчу Дала. Дела реза хуьлда, Сала-Хьаьжа, Дала къобалдойла хьан тоьшалла. ТӀаккха, Сала-Хьаьжа, вайна ма-хаъара, хӀокху деношкахь Хьа вай республикан куьйгалхочун Кадыров Рамзан-Хьаьжин цхьаьна вахар нисделира хаьа вайн Гикало посёлке. ТӀаккха шу шиъ цхьаьна цига вахар ойла муха кхоллаелира техьа? Цига вахар муха нисделира, иштта билгал довзийта вайн цхьаьна? Иза вай довзуьйтур ду. Вай ма-хаъара, Гикало, Пригородный и ши меттиг а хӀинца гӀалех хьа а тоьхна, иштта Октябрьский район чу йогӀуш ю. ТӀаккха окху юкъахь Хьамзат-Хьаьжа а ву, иштта Гикалара бахархой а бу. ТӀаккха оцу юрт чохь болуш болуш наха, яра имам Закраил-Хьаьжа а ву оцу юртахь. ТӀаккха ерш цхьаьна а болуш, акхара дина дехар ду. Шайн акхеран маьждиг массо а хенахь чохь жамаӀат а латтош, зерат буьйса йолуш. ТӀаккха иштта шайн ма-хуьллу къахьоьгуш, бохкуш бу ерш, тӀом болучу хенахь тӀаьхьа цкъа а цу чуьра жамаӀат хаьдда а доцуш, я зерат буьйса хаьдда а йоцуш, оцу тайпана оцу юрт чуьра нах, берриш а махе охьаховшийча, цхьа 500 саг вовшах кхета. Оцу тайпана 10 меттехь лоруш зерат буьйса а йолуш, тӀаьххьара зерат буьйса оцу маьждиг чохь а лоруш, иштта шайн цхьа хаза бартахь низам а долуш хьабохуш нах бу ерш. ТӀаккха и маьждиг оцу улле а дӀаса бомбанаш еттаелла, лилхина, тишделла, иштта вовшийн шайга балучу агӀор цу тӀе цхьацца белхаш а бина, ремонтный белхаш эр ду-кх вай. Юха оцу чу халкъ ца тарлуш, цу чохь шолгӀа ярус йича а ца тарлуш, иштта мелла а готто а борхуш бара-кх ерш. ХӀокхара иштта шайн маьждиг чу вовшах а кхетта, иштта вай паччахь Рамзан-Хьаьжига дехар дина, иштта шайн юрт чохь маьждиг дахьарахь, тӀаккха дехар дина кхара, оцу маьждиган цӀе иза Ӏабдул-Къедиран цӀарах маьждиг дац вай махкахь, иза шайн юрт чохь дан лаьара шайна. Ӏабдул-Къедир вай паччахьан кхозлагӀа волу да ву, Дала даржехь лакхавоккхийла иза, иза воккха Ӏелам саг а хилла, Байбетар-Хьаьжа царна дешна а волуш, шеца кашпанал дакъа а долуш, Илсан-Юртахь, шен юртахь а 40 шарахь дарс дӀа а хьехна. 40 шарахь шена Ӏилма Ӏамадинчу, ша Ӏамадинчул тӀаьхьа 40 шарахь Ӏилма дӀахьехна. Воккха Ӏелам саг а волуш, Делан гергара саг а волуш, дика саг а волуш, иштта стаг хилла. Иштта шайн маьждиг цунна цӀарах хилийта лаьара шена аьлла, кхара дехар динчул тӀаьхьа, тӀаккха паччахь цига ван а веана, хьажа а хьаьжна, цига хилла долу къамел, тӀаккха окху Закраил-Хьаьжица хилла ду. Цул тӀаьхьа тховший цхьаьний цига ваха а вахана, юха иштта яра окху юрт бахархой болуш, и маьждиг болх цо, Дала мукъалахь, шу дехарна ша жоп дели, Делан дуьхьа, Дала мукъалахь, кхузахь Делан хӀусам югӀур ю-кх вай аьлла, Гикало вайн ма-хаъара шоръелла, тӀаккха нисси цхьа хазачу меттехь, нисси юрт юкъахь хир долуш, догӀу чӀогӀа воьдучунна а, вогӀучунна а массо а агӀор аьтту а болуш, догӀу чӀогӀа исбаьхьа хазачу метте и нур дӀахӀоттор долуш, цигахь болх дӀа а болийна, дуӀа а дина, иштта кху цигара дӀа а къаьстира-кх. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала диканца бекхам бойла. Вай паччахь Рамзан-Хьаьжина окху нехан дехаран жоп делла. Оцу маьждигаца деш долуш дехаран улле тесна ду акхара, тӀаккха шайн юрт чохь шайна массарна веза а везаш, иштта гӀазотехь дӀакхелхина ву Жамлайл. Иштта оцу Жамлайла цӀарах я юрт хийца а лаьара шайна Гикало бохуш, цхьа коммунист хилла, оцун цӀарах догӀуна шайн юрт еза а ца езара шайна, иштта цунна цӀарах хила лаьара шайна аьлла. Иштта оцу шина дехаран вай паччахьо жоп делла-кх, веза хилла волчу Дала цунна диканца бекхам бойла. Аллах. Дела реза хуьлда, Салах-Хьаьжа, Дала лерам бойла. ТӀаккха билгалдаккха луур ду цунна Жамлайли, тӀаккха Дала декъал войла. ХӀокхеран доьзал, дагахь Къуръан хууш ши доьзалхо ву вай кху чохь, тӀаккха Ӏели, Мовсари бохуш. Да дика хиллехь, кӀант а дика кхуьу волуш ду-кх. ТӀаккха и шиъ дагахь Къуръан хууш, Ӏилма Ӏама а деш, Ӏилмана тӀекхуьуш хилар иза, тӀаккха да дика хилар ду-кх иза, Дала декъал войла. Да дика хилар ду, деда дика хилар ду, акхеран доьзал, аса окху чохь болу цхьана а нехан дог хаьржича харцдерг ца дуьйцу, хӀокхеран доьзал дин долуш бу. Дин долуш бу, тӀаккха тӀевеанчун дан гӀуллакх а долуш, шайца нахаца база а хууш, гергарло а долуш, дин долчу меттера хьан бу, цундела ду шадерг. ТӀаккха рогӀера хаттар, Муса-Хьаьжа, хьоьга дала луур дара суна, Джамалайл-Хьаьжа, Дала декъала войла, вонехь, диканехь вай къамелехь билгалдаьккхира, Салахь-Хьаьжа зератехь, зуькарехь а волуш, дика стаг вара бохуш тоьшаллаш ду вайн меттигерчу бахархоша. ТӀаккха кхуза Ӏаш волу 60 стаг вуй хаьа суна и тоьшалла дер долуш тахана. И саннарг новкъаркъа зуламан арабевллачу нахана 2000 хьалхарчу шарахь церан карах валар нисделла цунна, тӀаккха хьуна дийца хала хир дуй хаьа, Муса. ТӀаккха делахь цуьнан дахарх, балхах лаьцна иштта довзийта вайна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Массеран де дика дойла, Салахь-Хьаьжа, массеран, массарна а Дела реза хуьлда, Адам-Хьаьжа, шуна передачарна массарна а. Жамлайл, тхан ваша валахь, шу орцах мел велларг суна чӀогӀа боккха яхкам бу, шу орцах бевлла, шу кхуза баркалла, тӀаккха передачарна, Адам-Хьаьжа, Дела реза хуьлда шуна. Дала диканца бекхам бойла. Дела, тахана окху чохь Ӏаш болу мел болуш болу нах, окху махкахь мел болуш болу нах, чохь ваша валаза, да валаза, доьзалхо валаза, окху балхана, окху зуламана я тӀемаш дуьйладелчарна цхьа а да вац. ТӀаккха массаьрга а вонаш кхаьчна вайга. Делахь а шен чу кхаьчнарг шен ваша дӀавалар, доьзал тӀера да дӀавалар, йишин ваша валар, вешин ваша валар, доккха-дуккха иза бакъдерг дийцича. Тахана Жамлайлах лаьцна, тахана ас Жамлайл хесто, тахана бакъ дуьнен чохь ву иза, хестор вац, Жамлайлах лаьцна, цо Ахьмад-Хьаьжа, ша 99 годе окху балха дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, цо Салахь-Хьаьжас ма-аллара, шеца зерате, зикре а болуш, тахана дикане, воне а болуш, шу шена юххе а ца хӀоьттича, шу шена накъосте а ца хилча, мила хир ву шена юххе, эггара хьалха цо ала а аьлла, цо и тешам белла, оцу тешамца, оцу Ахьмад-Хьаьжаца арабевлла бу цу заман чохь, эггара халачу хенахь, эггара окху махкахь луьрачу халачу хенахь, дуьнен чу хьаго Делан къинхетам боцург, эггара хьалха Делан къинхетам боцург, цул тӀаьхьа хьалхаваьлла Ахьмад-Хьаьжа, вай къомана а хьалха а ваьлла, яра къаьмна цхьа новкъа даьккха иза хьалхавалар бахьана долуш, цунна тӀаьхьа хӀоьттина, цунах тешна арабевлла бара Жамлайл, бара Жамлайл санна арабевлла юьртдай бара, вай мел байина болуш болу оцу зуламхоша, вай махкахой, вай вежарий а бара. ТӀаккха Жамлайла оцу балха тӀе ша араваьлла, оцу балха тӀехь ша воллуш, даиманна оцу тхан юьртахь 12-13 эзар население, это яра тахана кхин а дукхах ю. Цо лелийна болу некъ, цо бина болуш болу некъ, цу хенахь хьага хӀума а доцуш, Делан дикане сатасар доцург, хьага хӀума а доцуш. ХӀунда аьлча тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу зама бакъду вайна хьадуьйцуш, оцу заман чохь дӀахӀоьттина, вайн дуьхьал дӀахӀоьттина, паччахь дӀахӀуьттуш Ахьмад-Хьаьжас, вайна тӀаьхьа ду тӀемаш дӀабаха а, цу хенахь цо деш долу къамел, цунах тешар доцург, вайна кхин хьагуш хӀума доцуш, чолхе хала зама яра кхуза, хаза нехан санна чӀогӀа. Оцу заман чохь, оцу юрт чохь ша баш болчу шен балха тӀехь тахана араваьллачу юьртан массо а дийнахь шен кӀант лаьцна олий зуда йогӀура, шен цӀийнда дӀалаьцна олий, тахана тхо теш, тхо чохь баш болчу юьртахь хьабаьхкина болу массо а юьртахой теш болуш, тхан деваша-беша теш долуш. Массо а дийнахь еш зачисткаш яра вайна, оцу зачисткашца оцу керстанаша цу заман чохь шайгара дӀалаьцнарг, вайх дӀалаьцна, милла нохчи дӀалаьцча, оцу юьртахо, юрт вахархо дӀалаьцча, оцу балхана ара а волий. Иза хьаваккха цунна тӀаьхьа воьдуш, цул тӀаьхьа оцу гӀазкхаша довнаш деш, цара тӀемаш беш, цара дӀавигнарг милла а валахь, цара цхьа дов доцуш, цара цхьа тӀом боцуш хьавайташ вацара. Цу замангахь вай Дойкара эвла администраци, Грозненский район, Шаид Жамалдаев, цу хенахь префект волуш, Гикало посёлке мел вехаш хилла волу цу заман чохь, мел вехаш волу жима сага оцу паспортана, и паспорт даккха, кехат даккха, оцу Дойкара эвла ваха везаш вара. Цу Дойкара эвла дӀавахча, 6 сахьт даьлча, комендантский час яра, 6 сахьт даьлча тӀаьхьа оцу гӀазкхаша и бераш схьа а ца даьхкича, хье а дой. Уьш хьебинчул тӀаьхьа тӀаккха суьйранна цӀа бахка йиш яц, суьйранна уьш цӀа ца кхаьчча, шайн доьзал мичахь бу, шайн бераш мичахь ду, эггара хьалха керта эккхаш болу меттиг Жамлайл волчу керта эккхара. Цу заман чохь я газ яцара, я цу заман чохь свет яцара, хи дацара, цхьа хӀума хьадохуш, дӀахӀоттийна низам дан ма дацара оцу заман чохь. Шен газ дӀаяьлла аьлларг цу юрт иза волчу эккхара, шен газ хьан хӀунда ца йоху. Шен свет дӀаяьлла аьлларг, шен свет хӀунда яц аьлла вогӀура. ТӀаккха дӀалаьцна болу, цу заман чохь дӀалаьцнарг атагӀа хьалавуьгуш, консервный завод керта дӀавуьгуш, цигахь комендатура яра, оцу комендатуре вуьгуш, массо а буьйсанна диъ доцуш, буьйса а йоцуш, оцу балхана тӀехь араваьлла вара. Балха тӀехь кхера а кхераш, даг тӀехь кхерам а латтош, араваьлла волуш волу юьртда валахь а, цу хенахь араваьлла волу къонахчо болх бага бац. ХӀунда бага бац? ХӀунда аьлча бу дера кхерам. Вер кхерам хилча, тӀаккха вуьгур ву аьлла цхьа минот, цхьа секунд яккхуьйтуш ца хилча. Массо а дийнахь суна а хаьара иза, тхан вешина а хаьара кхидӀа, дийнахь кхуш кехат дара, тӀаккха хьо вуьгур ву, хьо балхара дӀавала, хьо кху балха тӀе шаьш вуьгу, хьо дӀа ца волу бохуш, кхерамаш туьйсура, хӀора дийнахь туьйсуш бара кхерамаш. ТӀаккха шена и кхерамаш болушехь, шена и кхерамаш тешаш болушехь, шех тешна болуш, шех и болх тешна Ахьмад-Хьаьжа вара цунах. ХӀара болх ахь бан беза, оцу халкъана тӀе хьо хьажа веза аьлла, шех и болх тешна волуш волу, Делахь шех и болх тешначарна хьалха, тахана оцу мостагӀашна, оцу зуламхошна тахана церан ловр дар ду-кх, тахана ша и болх охьа а биллина, тахана ша кху балхара дӀаваьлча, олура цо Жамалис даимана, тхан чохь олуш дара цо. Цхьана дийнахь тхан да а волуш, тхан нана а йолуш, тӀехь дех ду иза дийцича, цхьана дийнахь чу веана вехаш вара, Жамал вехаш, со а вара чу вехаш, тхан да-нана а дара, тхо диъ дехаш хенахь, Жамалис элира, Делахь, ца хаьа шена, дӀавуьйш верг юьртда ву, хьавуьйш верг юьртда ву, вайна хьан мел хезаш верг, оха махкахь вуьйш верг юьртдай бу аьлла, элира. ТӀаккха и юьртдай бойуш бу аьлла, аьлча, иза а аьлла, сацавелира, тхан ваша сацавеллачул тӀаьхьа тхан дас элира, Делахь, Жамал, цхьа жимма иштта оцу балха тӀехь хьо лелочу заман чохь суьйранна, Ӏуьйранна даиман зерате, зикре кхайкхинчу меттигашка лелаш ву хьо. Делахь, цхьа сов тӀех буьйсанна ца воьдуш, шина ца воьдуш, цхьа кӀезиг ларлехьа, хьо вер-м, и Ӏаш волу важа кӀанта сацӀа иккхира, хьо вер, хӀара вер шайна болх хӀума дац аьлла, элира цо, шу байий аьлла, элира, шу дӀабухку бу тӀаьхьа болчара. ТӀаьхьа биссинчарна белла дуьнен чуьра дӀабовллалц дагахь Ӏежам хир бу. Дагахь балам хир бу царна. Ларлехьа аьлла, элира тхан дас. Иза аьлла, Жамалис элира, да, иштта охьахиъна ойла йина вехаш вара, Делахь, хьайнах тхан ден Ӏаман олура оха, Ӏаман аьлла, элира цо. Шегара вай юьртана Ӏаш болу, вай юьртахь бехаш болу, вай юьртархошна аьлла, элира цо. Иштта, тахана бакъдолуш, со теш волуш къамел ду, тахана бакъдолуш Жамал ву, даьлла цхьаъ зулам дац аьлла, элира цо. Консервный завод керта хьа а лаьцна, дӀа а вигина, гӀазкхаша мичахь ву а ца хууш, чу волуш, подвал чу волуш стаг вара Салахь, хьа а ваьккхина, хьавалийра иза. Ши саг хьа а лаьцна, йоккхачарна хьала а вигина, тхан девешкана тохучохь тешна хьала а вигина. Оцу шина саге шаьш шинниг латта Ӏоркхийча, кӀаг баккхийча бара. Оцу кӀаг бохуш волуш, и ши саг хьа а ваьккхина, цӀа валийра Жамалис кхидӀа. ТӀаккха бераш дӀалаьцна долу, бераш дӀалаьцнарг дийнахь, буьйсанна, массо а буьйсанна детташ ков дара, массо а дийнахь етташ неӀ яра, шен кӀант дӀалаьцна, шен цӀийнда цӀа вазо, шегара-м ца даьлла кху нахана, оха юьртахошна, шена и зулам дарал аьлла, элира цо. Тахана ша лар а лугуш ша кхиа ду, бакъ ду, ша озаллехь синош кхуллуш оха дуьнен чу вала волуш волуш волу стаго шена ха а хадийна, шена зама а хадийна вогӀу аьлла хезна шена аьлла, элира тхан вашас. Бакъ ду, ша вен яздина далахь, ша окху балха тӀехь, окху некъа тӀехь тахана ша вен, ша окху балха тӀехь ша вала, ша яздина ву-кх Ӏаман аьлла, элира цо. Шен хье тӀе дӀа а яздина, дуьнен чу вен ву ша, кху балха тӀехь вуьгу ша, лагу ша, шен дуьхьа са ма гатдехьа аьлла, элира цо. Бакъ ду, окху нахана хьалха а ваьлла ша лелаш ву, шен зама тӀаьхьа а елла ша дуьнен чохь тӀаьхьа яьккхина, шен зама шен тӀаьхьа юй, ша вуьгу вац шуна, ша лаг вац шуна, ша юьхьӀаьржо, ша бахьана долуш юьхьӀаьржо ша ца хилийта хьожа гу шуна аьлла, тхан дега элира цо. И аьлла, оцу къамелана со теш ву. ТӀаккха массо а буьйсанна дуьртахь тезет даьлча, зикре, зерате тхо даха девлча, ша шен машенца царна хьавогӀу олура цо. ХьавогӀу аьлча, ас Делахь, хьо ма волахь машенца, хьан со хьуна тӀаьхьа вогӀу олура. ТӀаьхьа а воьдий, ас иза хьа а юьйцу, тхойшиъ кхайкхина цу заман чохь юрт къевллара, го беккхина дӀакъевлла, дегӀа воьдург, сегӀа воьдург, юрташ дӀакъевлина, гӀазкхи лаьтташ бара, тӀаьхьа а воьдий, хьа а вала вай. Тахана тхойшиъ зикре а воьдий, кхайкхинчу юха чу вигна тхойшиъ араваьлча, тахана сан машенаш яцара нахе, тахана сан паргӀато яцара, кхо-виъ саг чу хуура машен чу. ТӀаккха суна дагатоссура, везан Дела, воккхун Дела, тахана тхан ваша охьавассо, хьалхо и охьавассо везаш хилча, хӀара нах а эцна тхойшиъ керта вахча, хӀара нах тхойшиъ машен чу а болуш, тхойшиъ тӀе герз тухехь, Дела, ма юьхьӀаьржо ю-кх иза. Сайн дагахь дерг боху ас, масала. Тахана харцдерг ала бала а бац. Дела, я нах боцуш, я хьалхо нах охьабиссо беза олий, дӀа а воьду и нах охьа а биссабай, цул тӀаьхьа Жамлай хьа а вала ас охьавассо Салахь. Цхьана буьйсанна, шена кехат, цунна тесна кехат дара, и кехат хьокъехь тхойшиъ вистхилий, Дела, яра кхерамаш бу, яра болх бу, Дела, бакъ ду, царна хеттачу агӀор, цара бохуш агӀор, цара вай охьатаьӀна, царна бохуш агӀор вай лачкъалеш кхунах вукхуьнг дац, хьо хьенех олий олура цо. Цхьана буьйсанна тхойшинна и герз тӀе туху а тхойшинна, цхьаьний оцу еари буьйса. Ю иза еари буьйса, зерате тхо маьждиг чу, оха Салахьаш дийца долу маьждиг чу вовшахкхеташ бара тхо. Тахана а бу, цу хенахь дуьйна дуьйна а бу. Оцу чу зерате боьлхуш бахале, кхо де хьалха дара иза. Тхан юьртахь Закраиле хьалхо лаьттина имам Илес вара, и Илес чу волуш, кхо стаг чохь а волуш, тӀехьа машен чу веш, и кхо волуш хьалха Жамлай волуш, и нах а эцна тхо цхьа кхайкхинчу меттера арадевлира. Арадевлча, суна дагатесира, Делахь, тховса, иштта къаьсттина дагатесира-кх суна, тховса цхьа зулам дан там бу-кх аьлла. Суна дагахь хилла хӀума ду иза. ТӀаккха Деле а деана, сайн дагахь Деле а деана, устазе а кхайкхина, тховса зен зулам ду, хӀунда аьлча оцу Жамлайна хьалхо тӀехвалийша вара тхойшиъ. Ца хилча-м уьш охьабохур бара ас машен чуьра. Деле а кхайкхина, сайн дагахь Деле а дехна, везан Дела воккхун Дела. Ер нах зен-зулам доцуш, шайн цӀен тӀе дӀатохийта ахь, везан Дела. Деле а дехна, Деле доӀа дина. Со хьан волавелла, иштта кхерам болуш, нийсса кхо буьйса хьалха ду иза. Оцу буьйсанна цхьа мелла Жамлайл а цӀе дуьхьа сагатта, Жамлайл ву ша тхойшиъ. Оцу Жамлайла хьалха хьакха, Жамлайл охьавоссинчул тӀаьхьа, это са дагахь дерг хӀун ду, и нах шен цӀа кхаччалц. И нах цӀа кхаччалц, цу буьйсанна цхьа Делан къинхетам, и нах ца кхечи, цӀа кхаьчча. Алхьамдулиллахь, Далла бу хастам. Тахана шу дайшна, шу наношна, шуна хьалха, шух тхо бахьана долуш, тхан чуьра тхойшиъ бахьана долуш, шуна зулам ца даьлла, алхьамдулиллахь, Далла хастам бина, и нах шен-шен цӀа бигна ас охьабиссира. Цул тӀаьхьа кхо буьйса яьлча, еарий буьйса яра, еарий буьйса вайга чу баьхкина хьаьший бара, оццу хӀусамехь, хӀара Ӏумар-Хьажа, Хизира, дукха лаьттина хӀусам ю уьш, чохь хилла Жамлайла юххехь хилла накъостий, гергара нах, доттагӀий бу уьш. Тхойшиъ, и хьаьший чу а битина, даимана иштта цунна там берг, аьлла ду, юкъа жижиг-м даимана буьйсанна кхоъ даьлча дезаш вара иза. Буьйсанна кхоъ даьлча, ша зикре а вахана, ша цӀа вогӀучу заман чохь, цо олуш дерг хӀун дара аьлча, шеца хьабаьхкинчаьрга, чу доьлху чай мала олу, хӀа, ша чу ца богӀу аьлча, шу чу богӀахь, ца богӀахь, ша чохь хӀума юур йолуш ву шуна олу, аса аьлча, массо а чу вогӀу. ТӀаккха оцу буьйсанна тхойшиъ, еарий буьйсанна зерате дӀаваха, чохь оцу жижиган галана кечам байтина тхойшиъ дӀавахача, ламаз дина, маьркӀажа ламаз дина, зикар дина, хьалха оцу заман чохь иштта низам дара тхан лаьтташ, пхьоь ламаз дина, пхьоь ламаз динчул тӀаьхьа цхьа суннат ди оха шуна пхьоь ламаз тӀехь. И суннат дина ма ваьлла, ас тӀехьа тӀе а таьӀна, вайшиъ чу ваха веза, вайшиъ чохь еш хьаьший бу аьлла, элира. Дика ду дала аьлла, тхойшиъ ара а ваьлла. Тхойшиъ оцу машен чу а хиъна, хьан волавелла, хьан волавелла, гена дац тхуна маьждиг, тхойшиъ хьан волавеллачул тӀаьхьа. Шен хи санна тӀеда хӀуманаш яра цунна цу буьйсанна, оцу еарий буьйсанна зикар дина. Хи санна тӀеда вара, тӀаккха иштта тӀеда хи санна со вара, тӀаккха шен хьалхара вирд. Шен хьалхара вирд даккха, Жамлайла машен чу охьахиъра. Шен доккхуш хьалхара вирд доккхуш, шен суьлхьанаш хьовзош охьахиъна вехаш Жамлайла а вара, за рулём йолуш со а вара, тхойшиъ вехаш волчу оцу хӀусаме, цхьа 30 метр тхойшиъ хьан чу хьоьзинчул тӀаьхьа, тахана хӀусам шина цига шина агӀора, шина агӀора боцу бо ан чӀогӀа герз чу детта доладелира. ТӀаккха и герз чу детта доладелча, тхойна сайна дагадеанарг аз, валлахӀи, со Жамлайлан дагадеанарг хуур дац. Сайна дагадеа хьалха Жамлайла тхойшиъ Делан цӀе яккхар, оха Делан цӀе яккхар дагадогӀу. Суна сазо хиира, иза герз тхайшинна тӀедетташ дуй хаьара, хӀунда хаьара аьлча, ас иза хӀунда боху, воьдуш, вогӀуш, буьйсанна заман, цу заман чохь ца ховш тухуш, вуьш тухуш герзаш детташ зама яра-кх вайна. Оцу балхана детташ доцу герз хууш дара. ТӀаккха Деле а кхайкхира, тӀаккха ала йиш йолуш, майра Дала мукъалахь теша-теша устазе а кхайкхира оцу буьйсанна, тӀаккха и свет дӀаеара, машен ас дӀаеара, чу детташ долу герз сацош доцуш, даш тӀе детташ дара. ТӀаккха лаххара а суна тӀаккха 4 минотехь ала мега долуш, 3-4 минотехь сацош доцуш герз чу дехна, чу туьйхира тхойшинна. Чу тоьхча, герз сецира, сецна заман чохь дӀа тӀевоьжуш со, синкхетам боцуш зама яра, Жамлайла ховш зама яцара. Со и руль хьа неӀ йолчу агӀор, со дӀавоьжира, дӀавоьжучул тӀаьхьа цӀехьа ши бӀаьрг хьабелла сан, меттавар хилира. Оцу заман чохь со меттавечу, со хьалагӀатта со тухучу ког, куьг, цхьа дегӀан меже, болх беш цхьа меже яцара, цхьа ког бара дӀатакхалуш. Оцу вай лулахош, церан цхьа бух болуш, оцу бух юххехь со дӀа тӀегӀоттара, тӀехьара кхин а чӀогӀа цара и тӀетоьхна герз ву, оцу бух тӀехула дӀа дехьа а воккхуш, иштта и герз туьйхира, суна а туьйхира, юха Жамлайна тӀе бахана цунна тӀе туьйхира. Со ала гӀертарг хӀун ду, оцу меттигехь, оццуьра со хьалагӀеттина, со дехьавалий, со ца гӀатталуш, ас яьккхина йолу заман чохь, со цӀеххьана со хьалагӀеттина, цхьана вай лулахо кертахь со тӀе ван воьдуш, тхан девешин кӀант кхаьчча. Эццехь тхан девешин кӀант хьалаьцна чу веана, со а чу веана, тӀаккха хьавеана Жамлайл вара, суна юххехь Ӏалаш. ТӀаккха ший и тхойший охьавижина Ӏалаш, пульс яцара, давлени яцара, минот зама. Ӏуьйренга вагуй, больнице дӀавига йиш яцара. ТӀаккха цхьа а тӀевеха лор а вацара, юьртахь волуш волу лор, вайга сестра ерг, массо а тӀекхетта вара. Делахь дегӀа чохь Дала хьалакхуьллина, цхьа меже хьалуш яцара, пульс, давлени яцара, коьрта чу синкхетам чӀогӀа бара, хьала а гӀеттий, мича гӀо гу аьлла, и гӀора а дара. Иза Дала дика динера оцу заман чохь. Чохь вий а вийна, тӀаккха хьо лазийна вари хаьа вайна цу хенахь. Хьо лаза а вина, чу ваьллинчу хенахь, Делан дуьхьа, хӀинца хӀара хьал сан дас-нанас муха тӀеоьцур ду те аьлла, ма сагатта хьовзина хир ву хьо. Делахь, адам бакъдерг дийца деза, тахана и дай-наной бохуш долу хӀума тахана дийнахь буьйсанна вайна. Тахана окху салахь хӀара адам хӀара хьадийцаш ду-кх вай да, нана бакъдерг дича. ТӀаккха оцу деца-ненаца царна болуш болу марзо, са ма-хеттара цунна эцар сан нийса ца дара, хӀунда аьлча сан гӀора хьа а деана, сан диъ долуш, и дай-наний лара деза аьлча, дийна-дийна, тхан дай-наний чохь сингаттамаш оцу балхо тхо човхийна ду. ТӀаккха аьллачу хӀуманна бан ас, тхан дай-наний, тхан дас-нанас аьлла долу хӀума, тӀаккха ас хьалха хьадийцина долу хӀуманна тӀе кхочуш, тӀаккха эцу метте тхан да, тхан нана, тӀаккха тхан дас тхоьга баьхнарг делахь, шу байича, шу вийча хӀума дӀавугу, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна ладегӀийла хиг юккъера, сагаттийла хиг юккъера баьхнера. ТӀаккха ахь хаьттича, ахь ца аьлча ца долу иза, тхан да, тхан нана тӀекхачийра, тхойшиъ Ӏийна вийна Ӏалаш Жамлайла а вара, тӀаккха юххехь минот, секунд кханенга вагу аьлла, вала хьал доцуш, вай а дара цигахь юххехь Ӏалаш тӀаккха. Эцу меттехь тхан да, тхан нана-м чу ца эцна, тхан да чу воьдуш, тӀаккха тхан дас соьга аьлларг суна дагадогӀу тахана, тхан дега эггара хьалха айса дӀааьлларг дагадогӀу. Ас тхан дега аьлларг хӀун дара? Тхойшиъ цхьанне хӀуманне, цхьанне хӀума лачкъо а вацара. Цхьанне хӀума лачкъийна, цхьана дена хьалха юьхьӀаьржо йолуш, цхьана дена хьалха хьо кхана хьайн ши кӀант вийнера аьлла, оцу шина кӀанта нахана хьалха дӀахӀотта хьо юьхьӀаьржо вац хьуна. Хьан санна ши кӀант, хьан санна виъ кӀант, дукха нах окху тӀамо, окху балхо, хьан санна доьзал байа а байа лаьтташ, дуккха а нах боху вайн. Со нагахь санна сайн кӀантана хьо да волуш, сайна долчу декъана со къинтӀера вагӀа ма вац хьуна, кхана оцу нахана хьалха хьо йохкийча дӀа ца гӀоттий аьлла, сан дега а элира, тӀаккха тхан дас ша шена долчу декъана ша шинне къинтӀера ваьлла, ша иштта аьлла, оцу и къамел хилла, тхан хилла долу къамел, и къамел ду-кх оцу ма де. Муса, хьажа, билггала масийттаза а хьуна покушение эр ду-кх вай оьрсийн маттахь, масийттаза а хьуна Жамлай Дала декъала войла, вийначул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьабевллера и зуламдайша, хьо вийна гӀерташ. Цу хенахь Дала декъала войла, хьан хӀусамнана а уьш цхьа боккха сингаттам тӀехӀоьттинера вайна. ТӀаккха оцу хенахь хилла долу хьал довзийта вайна. Именно. Делахь, вай баккхийчеран, вай дай олуш ду-кх цхьа хӀума, и вон ша цхьаъ ца догӀу олий олу-кх вай сагӀа. ТӀаккха хьалхара цхьа вон деча, вайн ладегӀа-кх вай, тӀаьхьа тӀедухуш долу вон ладугӀуш Ӏедал ду-кх вай, нохчийн къоман Ӏадат ду-кх иза адам. ТӀаккха оцу Ӏуьйранна дийна дуьйна догӀу Ӏаш волу тхан девешин кӀант, цу буьйсанна суна юххехь хилла, тхо больнице бахана. Цхьа шо зама оцу больница чохь дийна дуьйна, тхо больнице бахара, больнице ца бахара, деха дара иза. Цхьа шо зама со метта ван, оцу тӀедиттина долчу, оцу герзана, оцу буьйсанна, тхойшинна тӀебинчу балхана, Ӏуьйранна дӀахезира, тхан вежаршка дӀааьлча, тхан ваша вара, воккхагӀа, иштта Жамлайла а вийна, Муса а вийна аьлла, ший дӀааьлла, цунна дӀааьлча, ша Дала кхоьллинчхьана цхьа церг лазаяьлла а волчу тхан ваша цу дийна дуьйна, кхин метта а вийна, кхин дӀа ца вахара, и лан ца делла. ТӀаккха иштта ваша лазаре волу лаьцна оцу балхана тӀе хилар. ХӀинца ахь бохуш долчу хӀуманна ладоьгӀийла тхан яра, тӀаккха ладоьгӀийла церан яра, тхан ладоьгӀийла йора царна хара-хара. ТӀаккха суна къаьстина хьуна, къаьстина суна цхьана шарахь иза больнице иккхина аренца кху цӀахь а вацара со, кийрара дукхамнаш дӀа а яьхна, иштта оцу лазар тӀе волу дукха лазарш леладина, тахана лелош ду ас. Иштта цхьа шо зама яьккхинчул тӀаьхьа со цӀа вар, юха цӀа ван нисвелира, тхан да-нана цӀахь дара, тхан да-нана и болх хала ловш, чолхе ловш, долуш, и шиъ долуш. Со цӀа веанчул тӀаьхьа юха оцу юьртахь дикана а, вонна а аравала везаш вара, тезет ваха везаш вара, зикре ваха везаш вара. Суна сайн долчу декъана хьуна хаарий аьлча, тахана суна хаар, суна сайн тӀехь беш болх, суна беш болу гӀар, оха дӀабеш болх бара суна, и хууш дара иза. ТӀаккха цу заман чохь сайн уллехь болуш вай, тхайн девешичаьрга, тхайн веший, тхайн дега-ненага суна тӀехь яра кхерам бу суна, со ларвелаш олий хӀума ца олура, бакъдерг дийцича, суьйранна Ӏуьйранна со ара а ваьлла, со ойла юкъа волуш, со зерате воьдуш, со зикре воьдуш, ас сайна юххехь тхайн керта стаг ца ваийтара, сайца стаг чу ца валора, машен юххе гӀаьвина ас стаг ца валора. АллахӀ Дела цхьаъ хилар санна бакъ ду иза, со оцу балхе со хьоьжуш вара. ТӀаккха со зикре вахча, цхьаммо чу вола аьлча, чу а воьдий, юха ша дӀавига варий, хьавига варий аьлча, ша хьовчу вогӀу вац со, со вогӀу олу ас машенца аьлла. ТӀаккха со ара а ваьлла, оцу шаран чохь, и цхьа шо дӀа а даьлла, шолгӀа шо зама яра, ас оцу балхана тӀехь сагатдеш долуш, тхан чохь а со, тхан чуьра тхан дас, тхан нанас элира, иштта ахь хьаоалаш хӀума дац ахь. Шайна хьо чӀогӀа гӀайгӀане хета, шайна хьо чӀогӀа иштта боккха гӀайгӀа бу хьоьга, хӀун сингаттам бу аьлча, да, хьайн дега, хьайн ненага, ас соьга яра сингаттам бу, соьга яра гӀайгӀа соьга аьлла. Ас ала ца элира, цхьа а сингаттам бац, цхьа а бала а бац. Аш са ма гатдайша олий, олура тхан доккхачу шен саге. Массо а буьйсанна со кхайкхинчу а вахана, зерате а вахана, цхьанхьа вахана, бакъдерг дийцича, зерате, кхайкхинчу метте бен аравалар нислуш дацара, Со массо а метте, со чувогӀучу заман чу, машен чоьхьа а йоккхий, тахана ойла ас, иза хӀун бахьана дара ца суна, чоьхьа а йоккхий, ков дӀа а олу, юха калитка волу ара а волу, ков хьалха дӀа а хӀуттий, иштта хьа а деана, о метте со оцу чохь вуьйш ву, оккхузахь суна кӀело ю, кху суна гесталур ду аьлла, со оцу балхе хьийзаш вара. Оцу со дикане зерате иштта еаре оршот хӀоттийна нисвелла, тезет яьлла нисвелла, со ойла юкъе араваьлла, со юха чувала сан нисделча, сан цӀа вала нисделча, эггара хьалха сан коьрта чохь дерг сайн юхахь, айса хьалха тхайн вешин царна лелийна йолу гӀайгӀа бала сан дӀаяьлла яцара, мискъал зарратан цхьана минотан, цхьана секундан сан даг чохь и гӀайгӀа, и бала. ТӀаккха ша хьоьца дӀавогӀура, ша керта вогӀура, хьо гучу вогӀура аьлча ас дӀа а олий, кегийчаьрга дӀа а олий, хӀан, вогӀу вац соьца аьлча, ца кхетара ас хӀун баха. И шаьш чай мала богӀу бара, шаьш хьошалгӀа богӀу. Шу шаьш хьадийла, со сайн машен со дӀагӀо олий, ас и лелош дара, и Ӏадат хӀунда аьлча, сайн оцу балхана гӀара. Со цӀа а веана, со чоьхьа а ваьлла, сайн машен керта а эккхина, машен дӀахӀоттийна, ков дӀа а Ӏуьйлина. Массо а буьйсанна оцу тӀаьхьа йолуш йолу ахчаран чохь со ара а волий, ков тӀе а олий, калиткара ара а волий, хьалха дӀа а хьожий, о меттехь иштта дерг ду суна, иштта вугу, иштта вугу аьлла, сайн дагахь долуш долу хӀума бакъ аса, оцу балхана ладогӀар, ладогӀарш хила нислуш дара. ТӀаккха ас ма-аллара, цхьана буьйсанна со вуьжу меттиг, со воьду меттиг, а цара болх бина хилчохь тера ду цу заман чохь, цу зуламхоша, цу мостагӀаша. ТӀаккха цара цу буьйсанна цига со вуьжуш йолу меттехь йиллина йолуш йолу хӀума, цо эккхийтина долу цӀа, иза онда цӀа дара, цо ши этаж йолуш, цӀа ши этаж йолуш, доха а даш. Иза эккхийтар нисделира, и эккхийтича, тӀаккха суна дага ца догӀу иза, тхан чурчара дийцахь, 40 минот зама ю цара хьайийцаш, 40 минот заман чохь волу меттиг хьан дагаяц дигара. Волу меттиг дагаяц дигара, тӀаккха хьо мичахь ву те, везан Дела, хьо волу меттиг хӀун бу те? Хьо мичахь ву, Деле доьхуш, иштта со кхайкхар дагадогӀу, вара хьайн чохь мила вара, хьо хӀун дара, волу меттиг дага ца йогӀура. ТӀаккха эггара хьалха хьан коьрта чохь хьан синкхетам бина, хьан Делан цӀе яьккхина, хьо ваьллачул тӀаьхьа юха хьуна дагадеанарг Дела, и тхан дай-наний, и тхан дений-наний собар лолахь, везан Дела, воккхун Дела, везан Дела, хьо вазалла доху тхан дений, тхан наний собар лолахь. ТӀаккха и тхан да, тхан нана оцу чу иккхира, оцу чохь болчу нахана юкъа тӀаккха лазийна чевнаш йолуш а вара тӀаккха. Оцу чу стаг ца каро аьлча, доккха хӀума хетара, стаг карош вацара, цу чохь болуш болу нах карош бацара. ХӀунда аьлча мел йоккха меттиг чу адам карор ду-кх, тӀе хӀуъа оьшуш, тӀеоьжна гуш ю хьуна, бухахь дерг хьуна гуш ду. Оцу чу долуш долу нах каро ца тигара тӀаккха, цхьанхьа Ӏалаш, цхьанхьа цхьа узам бича, иза хьан аравиккхира цара, вукху нах узам бина цхьаъ аравиккхира. Важа карош яцара, дукха зама а елира ца карош. Чу карош яцара, иза ара а иккхина, дӀаяхьача санна сурт дара цу чу лаьтташ. Цхьа зама яьллачул тӀаьхьа тӀекхетта цхьа хӀума а дацара, хадийна цхьа хӀума а дацара, цӀий а дацара, цхьа хӀума а дацара, шозза са дихкина, кхозза са даккхар доцург иштта иза дӀакхалхар нисделира цул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа долуш долуш долу и зуламанаш, оцу Делан мостагӀаша и бина болуш болу болх а оцу заман чохь хӀора доьзалчу, хӀора вай махкахь лелаш волуш волу оцу балхана тӀехула тахана хӀун толам, тахана хӀун мича балхана ас дуьхьал ас къамел долуш ма-аллара, тӀаьхьа тӀедогӀу долуш яра дика ду-кх суна ас сатийсийла йоцуш, тӀаьхьа тӀедогӀу долуш яра толам бу ас сатийсийла йоцуш, араваьлларг Делан дуьхьа бен аравалийла доцуш, тӀаккха цхьана хӀуманна тӀехь оцу балхана некъана юрт чу Ӏаш болуш волу бахархошна Дала цхьа жимма кхаьнна там хир бацара те, цхьаъ нислур дацара те бохуш. Иза а вара юха, и Жамлайла, иза тӀаьхьа тӀе хилларг даьлча, и тхан ваша цу балхана тӀехула дӀакхалхар цунна а нисделира, тхан нана иштта дӀакхалхар нисбелира, иштта оцу зуламаш тӀехула и болх. Дала иман долуш собар лойла шуна, Муса-Хьаьжа, везан Дела. Делахь, Муса-Хьаьжа, вайна ма-хаъара, Жамлайла Дала декъала войла. ТӀаккха вала дӀакхелхина волу хьан ваша я шича, юххертарг накъост бен вацахь а, цунна цӀарах я юрт юхуш ю алахь а, я маьждиг деш ду алахь а, боккха а хуьлу-кх вайна. МуьлххагӀа цхьа жима бен хӀума дацахь а, цунна лерам беш деш. Делахь а вай республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзан-Хьаьжас, Дала Ӏалаш войла, тахана йолу Гикало посёлка Жамлайлин цӀарах аьлла, юрт бахархоша дехар дича, цу тӀехь самаван а йина. Делахь езар кхунна цӀе хийца аьлла, иштта цхьа дог-ойла а кхоллал, и цӀе хуьйцур ю вай аьлла, цу тӀехь сацам а бина Ӏаш ву, делахь а хьайн хилла йолу дог-ойла оцо иштта жоп делча ву, йовзийтахьа вайна. Дела реза хуьлда хаттар даларна, суна чӀогӀа дика хета хаьттина сайга. Суна цунах лаьцна хӀун ала лууш дара аьлча, вай баккхийчарах хьалха цхьана заман чохь цхьа зама яьхьира-кх вай, иштта хьуна дика динчо бен хьуна вон дер дац олий, олура вай, бакъ ма дац иза. Иза бакъ дац иза. Хьуна дика динчо хьуна вон дер дац. Хьуна дика динчо хьуна вон дерг долуш, хьуна кӀело ерг йолуш, лай стаг вон дер ду. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, тхайн дайшкахь дийна дуьйнахьа, Ас и олуш там бац, тхан чохь Ӏамийнарг, тхуна чу диллинарг, бакъдерг дийцича, мискъала зарратал тхайна дика дича, тхайна дика дашаца аьлча, тхан дедар олуш даимана цхьа хӀума, оцу цхьана стага царна ма чӀогӀа озабезам бохьа аьлча, сагӀа олура цо, Дела, шеца дашаца а, шеца озабезам болуш ву и стаг олий олура цо. Хьайн тахана ваша бохуш долу хӀума, ваша, хӀора стагана ваша, дика ваша, это доккха хӀума ду-кх тахана. Вирда ваша вайн иштта а хилча, тӀаккха сайн Жамлайли даимана юкъахь лелаш хӀун дара? Мичча хенахь со оцу хӀусаме чу яа волуш, шен еш йолу хӀума дӀахьура цо. Иза оцу хӀусаме чу а воьдий, со реза волуш волу со хӀума хьаэций, дуьненан айдахь еза хиларх дӀахьура ас машен цхьаьна. Ас и дой, и динчул тӀаьхьа Жамлайлига ас олура, хьажал, хьо сан дегӀан ваша хилла а ца Ӏаш, хьо сан вирда ваша ву хьо, сан син ваша ву хьо, олий, олура ас Жамлайлига. Хьо тахана сан дегӀан ваша хилла ца Ӏа хьо, хьо сан син ваша ву. Делахь ма говза дийцахь ахь, ма говза Ӏамакх хьуна, олура цо цу заманчохь. Хьайна атта доллучу агӀор Ӏаш ву-кх хьо, олий, олура Жамлайла соьга. ТӀаккха къаьстина сайгара цхьа хӀума а даьлла, сайна и реза воцуш хилча, ваша вешица муха хилла тӀаьхьара болчарна хаийта аьлла дара ас. Сайн ваша сайна реза воцуш, мискъала зарратал сайн ваша сайна реза воцуш заманчохь, оцунна езачу тайпана цунна совгӀат кечъян а дай, цунна дезачу тайпана совгӀат а эча, цунна хӀусаме а оьдай, хьо кхоьллинчу Делан дуьхьа вала суна къинтӀера. Кхин соьгара и даг дац цунна олий, сийсара и даьлла, 5 минот яьлча и даьлла, сайн вешига, хьан кхоьллинчу Делах суна къинтӀера вала, кхин соьгара и даг дац цунна, цхьана а агӀор сайн ваша къинтӀера воккхур ас. Суна чӀогӀа мехала, суна чӀогӀа веза хеташ ваша вара иза. Рамзан юрта а веана, къонахчун хӀуманаш муха ду, къонахчун хӀуманаш шатайпа ду. Къонахчо муха дага ду ала гӀерта цо, цхьана хӀуманна тӀе ван. Рамзан юрта а веана, Салахьа шена юххе а волуш, шен накъостий юххе а болуш, муха веа Рамзан? Рамзан вогӀуш лаьтташехь, ша Дала мукъалахь, Джамалайли юртахь, Ӏабдул-Къедир цӀарах маьждиг догӀур ду-кх ша, аьлла, вера-кх Рамзан, вера Салахь? Хьажалахь, цо къамел. Хазнех санна чӀогӀа къонах стаг санна, юрта а веана, и тхан юрт тӀе кхаьчча валлий, цо и хьааьлча, оцу меттехь суна хӀун там хилира? Суна цунах хир болу там а хӀинца дӀадийцича, бакъдерг дийца деза. Хазнех санна чӀогӀа суна тахана сайн ваша вен а ца вийча санна, сайна цул тӀаьхьа хила долуш долу зуламаш, цул тӀаьхьа хила болу болх, оцу балхана гӀарчӀ аьлла сан дегӀан, цунна доьзална, цунна хӀусамнана Жамлайли. Тахана тхан да, тхан нана хьадалахь, масала. Тхан дена а, тхан нана а цунах там хила ца хилар чӀогӀа, хӀунда аьлча тхан вийна волу веши, шен дас тешам бевлла, шен дас шу шена юххе хила беза аьлла, цо арабаьхна болуш болу кӀентий барий цу хенахь байинарш? Бара. Юьртдай цо дӀахӀиттина барий? Бара. Цу хенахь Ӏедал белахь арабевлларш барий цо дӀахӀиттина? Бара. Шен дас арабаьхна болуш нах, оха йоккха боккхачу махкахь хьаьвзина, лелла, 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 бахьана, мича бахьана тӀедеара иза? Мича бахьана тӀедеара? Хьаьнна тӀера доладелира? Маьждиг тӀера доладелира-кх. ХӀунда аьлча Делан цӀа маьждиг хилча, оцу маьждиг хӀусаме паччахь ван а веана, цхьанне дас оцу тӀе кхаьччул тӀаьхьа, оцу тӀе ремонт ян, и вешан волу тхан имам шена тӀе а кхаьчча, оцу тӀе ремонт езар тхуна кхин езар аьллачул тӀаьхьа, оцу Ӏаш болу тхан юьртахоша, Рамзан, тхуна и маьждиг дара, тӀаккха 40 шо сов заман чохь ша кӀоргера Ӏелам стаг волуш, нахана Ӏилма дӀахьехна волу Ӏабдул-Къедир цӀарах тхуна маьждиг дара аьлла шен дӀааьллачул тӀаьхьа, къаьстина шен саца а дина цо ван а веана, Жамлайли юьртахь Ӏабдул-Къедир цӀарах маьждиг догӀур ду-кх вай, окху хазачу меттехь, элира цо, теш ша хьажа а ву метте Ӏаш волу. И маьждиг аш ден даг ду-кх Дала мукъалахь, шайн Ӏибадат царна аьлла тӀе элира. Элира Салахь. Дела веза, Дела воккха Адам. Суна боккха мах ма бу иза. Хазнех санна чӀогӀа къонахчун къамел ма ду иза. ТӀаккха маьждиг ша догӀур ду шуна, шен ахчанца, шен таронца царна шен ницкъ ца кхоччехь, ша беркате ву шуна, хан царна заманца хьелахь, амру де беркате ву шуна аьлла, элира паччахьо. Я маьждиг ша дӀадоьхучунна шайн Ӏамал царна, шайн Ӏибадат царна, аш ден даг ду-кх маьждиг Дала мукъалахь аьлла. Вела а велла. Тхуна массарна, тхоьга массаьрга вист а хилла. Оцу паччахьо тхуна тха чохь къаьстина, тхай чуьра а аьрдара ас, цкъа далахь, шолгӀа далахь, и Ӏаш болу тхай юьртахой цӀарах, Дела элча, ша теша а тешаш, шена веза а везаш, шена чул дукхахь устаз везаш, цхьа стаг оха махкахь ву аьлла, хир ву аьлча, шега лалург дац аьлла, элира Рамзан сайн, ша теша, ша къобалвина шен устаз веза хиларх цу дуьненна къематдийнахь. Амин. Амин. Дела реза хуьлда хьуна, Дала иман долуш собар лойла шуна, Муса-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха рогӀера хаттар, Закраил-Хьаьжа, хьоьга далур дара суна, тахана вай махкахьа маьждигаш догӀар, хьуьжарш ехкар Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цӀарца доьзна ду-кх. ТӀаккха цо арабаьккхинчу хьаналчу новкъахь дуккха а дика гӀуллакхаш кхочушдеш схьадогӀуш ду вай. Царах цхьаъ ду Гикало посёлкехьа рузбан маьждиг дар керла. ТӀаккха и маьждиг дер ду аьлчи, юьртан цӀе хуьйцур ю аьлчи, Джамалайли цӀарах, Дала декъал войла и. ТӀаккха и я дукха хан дуьйна дӀа дагахь дара шуна, Дела эр ду-кх и, хӀинца ала деза, тӀаккха ала деза бохуш, я маца кхоллаелира шу ойла, маьждиг догӀа эр дара вай, тӀаккха юьртан цӀе хийца эр дара вай аьлла. Массо а марша догӀийла, Дела реза хуьлда массарна. Дала адам, оцу маьждиган хьокъехь долуш долу хӀума, вай махкахь долуш долу хьал вайн массарна хууш ду. ТӀаккха вай махкахьа хазне санна чӀогӀа Рамзан-Хьаьжа, Дела реза хуьлда цунна, Дала диканца бекхам бойла. Оха махкахь дукха маьждигаш догӀуш, дукха хьаьфизан школанаш йогӀуш, дукха хьуьжарш йогӀуш, тӀаккха баккхий белхаш беш, дӀабоьдуш белхаш бу. ТӀаккха тхан юьртахь долуш долу хьал, оха Мусас массара ма-аллара, юьртахошна а хууш, даиман цу чохь рузба а латтош, жамаӀат а латтош, зерат буьйса лоруш, тӀаккха Дела къинхетам хьадаьхкина ду тхан оха ханна долуш. ТӀаккха маьждигехь долуш долу хьал хӀинца юьртан шоьра елла алсам а яьлла, иштта сингаттам бара тхан маьждиг готта дара. ТӀаккха чохь адам тар ца лура. ТӀаккха паччахьо беш болу белхашна иштта ойла еш, тӀаккха цхьана буьйсанна вай паччахье кхайкхам а бина, иштта дехар дина оха, тхайна маьждиг а дезара тхуна, хьуьжар а езара. ТӀаккха и деш долу маьждиг тхан юьртахьа вай паччахь кхозлагӀа волуш волу де Ӏабдул-Къедир цӀарах иштта дара. Иза лаар тхуна и лаам бара тхан аьлла. ТӀаккха юха иштта тхан накъост волуш, оха Мусас ма-аллара, дика накъост волуш, дика вирд ваша волуш, иза бакъ долуш, оцу Джамалайле цӀарах аса мостагӀа кира вийна волуш волу. ТӀаккха Гикало бохуш волу цӀе дӀа а яьккхина, иштта цуьнан цӀарах и маьждиг динчул тӀаьхьа далий, юьрт хийца иштта лаам хилла тхан паччахье кхайкхам бинера оха. ТӀаккха и кхайкхам бинчул тӀаьхьа, тӀаккха паччахь я Сала-Хьаьжа юьрт бахка а баьхкина, тӀаккха тхуна паччахьо хаза кхаъ баьккхина. ТӀаккха Ӏабдул-Къедир цӀарах доккха маьждиг а дер ду ша, хьуьжар а йийр ю ша, Дала мукъалахь, Джамалайле юьртахь и болх дӀа а хӀоттур бу ша, хаза меттиг билгал а яьккхина, иштта хазне санна чӀогӀа дуьйхьна боккха кхаъ хилла. Хаза дуьйхьна, юьртахошна боккха кхаъ хилла оцунах, иштта даккхийдеш Ӏаш ду тхо, Дала мукъалахь. Маьждиг хилла ца Ӏаш, хьуьжар ю-кх хӀинца цигахь йийр йолуш? Дала мукъалахь, иштта доккха маьждиг хир ду, хьуьжар йийр ю ша, тхан юьртан тоам болуш аьлла, иштта тхуна паччахьо дуьйхьна и хаза кхаъ баьккхина, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда цунна, Дала диканца бекхам бойла цунна. Амин. Веза волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла вайн паччахьна, Дала могуш-маьрша лелойла. Тахана юьртахь маьждиг догӀар, хьуьжар йохар, иза доккха ниӀмат ду, и доккха дика, боккха дика болх бу-кх иза. Дала лерам бойла цунна. Дала рогӀера хаттар, Ӏумар-Хьаьжа, хьоьга дала луур дара суна, тӀаккха террористийн карах кхелхина юьрта лехна Джамалайл, Дала декъал войла, муха дагавогӀу те, муха висина те хьан дагалецамашкахь? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Джамалайле тхан вовшийн довзар Дела хьахочу мазаллашкахь дуьххьара иштта цхьаьнакхетта, девза-девза вовш, тӀаккха вовшийн марзо а кхетта. ДӀадахар, схьадахкар, массо а хӀуманна цхьаьна долуш, ГӀалгӀай махка долахь, Сийлий махка долахь, хӀетахь дукха лела а ца лора, тӀаьхьа-тӀаьхьа цхьа заманчохь. Даиманна, оха Мусас ма-аллара, чугӀур дара вай, чугӀур делча. ГӀалгӀай махкара хьадогӀуш дича чу а доьлхий, церца чӀогӀа сискал туьгӀий кхетий, цаьрга кхачех кхетий, иштта бен дӀа а ца до, наггахь дукха кӀадло я буьйса йоккхучу меттиг а нислора. Джамалайл тхуна вевзачхьана, ша лелар оьзданг а долуш, чохь комаьрша а волуш, тӀаккха Дела хьахочу метте вехача, даим хьуна юххера дӀа а ца волуш, дехьа-сехьа велира хӀума а доцуш, даим оцу къамел деш болчу нахе а, тӀаккха баккхийчу нахе а ла а дугӀуш, диканиг хаа а лууш, тӀекхиа а лууш, нахаца мерза схьавеана. Иштта суна вовзар, и кхелхинчу хенахь вай хӀинца санна хаийтар, телефонаш, хӀуманаш магазин, шолгӀачу, кхоалгӀачу дийнахь бен тхоьга хазар. Тхо цига хьадогӀучу хенахь, цу чу даьхка гӀоьрташ, чу а ца даьхкаделла. Дукха Черноречье гӀолла, юха го а баьккхина. Иштта хӀинца-хӀинца хӀорам тӀетухур ма бу бохуш, иштта хала зама яра иза. ТӀаккха тхан ваша а вара кхин, и санна юьртда, тхуна тхайгахь лаьттина хьал а, тхоьгахь хӀетахь наха дӀакхийсина кассета шинций йолуш ю тхоьгахь дӀа а ехкина. Шу шайн кадыровций хьаладохуьйтур дай, йо и дийр дай. Иштта зама яра-кх, хӀун дийр ду? ТӀаккха вайна таханлерчу дийнахь Джамлайлин цӀарах юрт аьлча, цо хӀун дийр ду хьуна аьлча, вайна-м Джамлайла вовза а вевзинера, гина а цхьаьна а Ӏийна дара. ТӀаьхьа йогӀуш йолчу заманна делахь мила хилла аьлча, вай кхечеран хӀуманаш ма ду, и генерал хилла, и хилла, важа хилла, бохур ду-кх, и коммунист хилла, Гикало. И бохучул вайна массо а халкъан, нохчийн къомана а сий долуш, иштта зуламе ламаз а долуш, марха а долуш, тӀаккха зератехь, зуькарехь а волуш, устаз къобалвеш а волуш, иштта зуламдай карах дӀакхелхина волчу Джамлайлин цӀарах ду хӀара аьлла дийцича, бераш ма хаза схьалоцур ду иза. И дагадеанчунна а, тӀаккха хӀунда Делан дуьхьа, Делан цӀарца дӀадолийна долуш беркате ца хуьлийла йиш яц. Делан цӀарца дӀа а долийна паччахьо, Делан цӀен тӀера дӀа, юха шун юьртана Джамлайлин цӀарах цӀе тиллар, хӀо махкана а, тӀаккха и вевзачунна а, ца вевзачунна а боккха юьхькӀам бу и. ТӀаккха тхуна а цунах боккха там а хилла. ХӀунда хазахетта, тӀаккха кхин хӀуманаш дагахь долуш, хьо дӀавоьдуш хилча, цуьнан цӀе язйина, хӀокху хӀара цуьнан юрт ваьллаш, Делахь, Дала декъал войла-кх, Дала гечдойла-кх цунна, Дала гӀазот къобалдойла церан. ТӀаккха тхойшинна цхьаьний охьа а хуьйшуш, хӀара Ахьмад-Хьаьжа веачу хенахь, веанчу декъашкахь, оцу хьокъехь дуккха а хӀуманаш хьеха а деллара, тӀаккха хаза нехан санна, шегара хуьлуш долчу хӀуманна ша накъост хир ву бохуш долу къамелаш. Да а цо хала накъосталла да а деш, шега далуш дерг, шен зама тӀе кхаччалц. Оцеран зуламах хьалхаваьлларг кӀеззиг а волуш, оцу балхана цунна улле хӀиттинарш. ТӀаккха массарна хьалха а ваьлла, хӀокху дуьненна а вовза а вевзаш, веза а везаш волу изий ма кхелхара. Зуламдай бохуш, хӀун дийр ду церан дакъа, вочухь боху церан мах. Дала оцу Ахьмад-Хьаьжин, оцу Джамлайлин, и санна дӀа мел кхелхинчеран, тӀаккха Дала гӀазот къобалдойла, Дала уьш декъалдойла. Вайна уьш биц ца барра, дагахь латтарра, уьш муьлш бу дийцар а ду. ТӀаккха Дала, и Делан элча, шен устаз реза, и болх хьабина болчу вайн паччахьна а хилла. Дала маьрша лелавойла, Дала зенах, зуламах Ӏалашвойла иза. Дала тӀаьхье беркате йойла, тхуна хазахетта-кх и болх, Дела реза хилла. Дела реза хилла, Ӏумар-Хьаьжа, гӀо бойла, Дала диканца бекхам бойла. ГӀира хаттар Хизир-Хьаьжа, хьоьга дала лууш дара суна, Джамлайла, Дала декъал войла цунна, Гикало посёлок администрацин куьйгалле хӀоттийна йолу хан хьуна муха дагайогӀу те, хӀетахь вайна-м луьра хан юй хаьа, и делахь а билггал хьуна дика дагайогӀуш хир ю аьлла а хета вайна и хан, иштта хьахдий вай тӀаьхьенна а пайда хир бара аьлла хета-кх. Дала гӀазот къобалдойла цунна. ХӀара Муса-Хьаьжа, Джамлайла-Хьаьжа бевза дуккха хан ю тхуна. Шайн вара дайшкахь дуьйна дин долуш, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, къонахаллачул а йолуш хьабаьхкина нах бу уьш. ТӀаккха кхеран чу дукха листина ву со, хӀара тхан велла волу цхьа жима ваша, уьш гергарло долуш, иштта и гергарлонаш хьадахьаш, иштта хилла ду тхо. Оцу Джамлайлас и тӀом вай дӀабалаза а болуш, иштта дехьа-сехьа кхойкхуш, хьажий мурдаш кхойкхуш аьлла, иштта и хьажий мурдаш балийра цо. ТӀаккха тхо кхайкхина дахча, оцу чохь тхо вовшийн гича, эццахь тхо вовшийн бӀаьрг кхетча, оцу чохь тхан даьлла долу белхар тахана а дицделла дац тхуна. ХӀунда аьлча тӀамо байинарш, дӀалецнарш аьлла, Деллахь, хӀокху долуш вовшахкхета, зуькар дан нах вовшахкхетар, хӀорш бала бар ма доккха-м ду-кх аьлла, иштта уггар халчу хенахь и нах вовшахтоьхна, оцу нахе вовшийн марзо а оьцуьйтуш, и сагӀа даьккхира оцу Джамлайлас. Со йоккхачу машенахь, оцу йоккхачу машен КамАЗ балха лелаш вара, хӀетахь и вайна некъаца вахар вара чӀогӀа маьрша доцуш, цхьа салти хьалха а бовлий, царна хьалхавала йиш йоцуш, дӀавоьдуш, царна хьалоцуш, иштта и болх бара. Оцу вай Бакинский перекрёсткера гӀали чу кхаччалц болчу трасси тӀехь дӀалаьцна волчу стагана Джамлайлин вон дара, дӀалаьцна йолчу зудчунна оцу Джамлайлин неӀарг болх. ТӀаккха и Джамлайла къонах а волуш, стаг а волуш, тӀаккха и цхьанне хӀуманна кхеравелла вуху а вер воцуш, иштта стаг вара иза. ТӀаккха вай АтагӀахь Ӏела Ӏаш волу оцу хӀусамехь Хьаьжи еана, цига Эсет еана, иштта зиярт чоь а ю. Цу чуьра аннаша иштта цхьа тишделла ду цу чуьра аьлча, ша воцчуьнга оцу чу цхьаьнгге дега тухийта пурба дац шуна аьлла, и аьлла, ша аннаш дахьаш хьа а веана, оцу зиярт чу иштта и аннаш тухуш. ТӀаккха оцу чохь иштта веана и болх бира цо. ГӀийлачун, мискачунна дам делла, шекар делла, шен ма-хуьллу терго еш вара иза. Боккъал бакъ долуш, иза дика къонах а волуш, ламаз-мархица а волуш, доккха дика накъост вара иза. ТӀаккха бакъ долуш, Рамзан цига веана, тахана цо цигахь Ӏабдул-Къедир цӀарах маьждиг дийр ду аьлла, Жамлайли цӀе туьллур ю аьлла, цхьаболчарна хазахеташ, цхьаболчарна хаза ца хеташ хуьлу-кх, массо а нахана хӀокху махкахь, оцу Гикалахь Ӏаш болчу нахана массарна цунах боккха кхаъ хилла. Дела реза хуьлда-кх оцу Рамзанна, Дала шен хаза ял лойла-кх цунна. Дала цхьанне шен доьзале, шен нене вон ма гойтийла цунна. Дела реза хуьлда. Иштта кхо аьллачу хӀуманна, иштта шен дашах дагадеана аса, оцу заман чохь юьртахь хала бохкуш бара нах. Юучунца а бара, молчунца а бара. ТӀаккха хьаэца туькана ваха туька а яцара, базар яцара, халла вовшахь летташ дохкуш хала дара. Жамлайли цхьа хӀума ара до ас, бакъдерг дийцича, ас олуш и там бацахь, оцу юьртана, оцу районана хьаладайтина, иштта лакхахь Ахьмад-Хьаьжа, цара дайтина дара, цунна тӀера доккхуш сагӀа делахь, иштта цхьа. Цу хенахь цара лош сагӀина дара, цу хенахь Ахьмад-Хьаьжа дийна волуш зама ю иза. Оцу юьртахь цунна зама олуш, цунна дуьхьал чу Ӏаш вара Сайд-Ӏали бохуш цхьа веданхо вара иза. Оцу веданхочо оцу юьртахь чекх а ваьлла, шен дӀаделла йиш йолуш метте дам дара хьадайта, и дам дӀаделлийра. Оцу юьртахь чекх а ваьлла. ТӀаккха кхин дӀаделла тӀаьхьа дисина, цхьа ши гали дам хилира тӀаьхьа дисина. ТӀаккха оцу Жамлайли хӀусамнанас баха, цу суьйранна чохь хьакхо дам цуьнца бацара баха вай чохь. ТӀаккха хьадеана долу ши гали дама оцу рагӀу кӀелахь охьадиллина дара бара. Цхьана вахана вогӀу Жамлай чу яхьа ваьлла вала, мохь белира баха Жамлайлига. Мичахь ю хьо, мичахь ю хьо, кхайкхира баха. ТӀаккха хаза нехан санна чӀогӀа дов дира баха, и ши гали дам хӀунда деана кхузга. И хьавалира баха, и лоху ша иштта-иштта кхин дӀадала шен цӀа схьа дага сага а ца луш хьадеанера, кхин ша кху балха тӀе а волуш, кхин ша кху балха цӀарах волуш, ахь цхьа гали дама я сагӀина делла, я ахь цхьа чайна пачка ахь укх хӀусаме чу а еана, ахь нахана оха Жамлайлас хӀинца я дам диънера, я дам дийра аьлла, ахь и шен цӀе Ӏайоккхуьйту, магийта дац хьуна ши гали. Цхьа хьенех а, минех а ши цӀе эккха, шина зудчун сагӀина дӀалула аьлла, дӀадахьийтира баха и ши гали дама. Иштта шен долуш долу хӀума, шен тӀаьхьара долуш долу хӀума, шен са а кходаг долуш вацара, нахана дӀадала лууш вара, ша да волуш мел долу хӀума суна яра шена хьалон я хӀусам аьлча, и ара а ваьлча, цунна тӀаьхьа хьожуш волуш вара, чӀогӀа самукъадаг долуш вара, цо дӀахьош. Дела декъала войла кхин. Дала гӀазот къобалдойла цунна, Жамлайла-Хьаьжах лаьцна аша массара дика а дийци. ТӀаккха вайна массарна, кегийчарна, баккхийчарна, ца вовзучарна вовзар ву и Дала мукъалахь. Делахь а аша динчу къамелана, Адам-Хьаьжа, тӀаьххьара хьоьга аша жамӀ а деш, аша тхо вистхилийта луур дара суна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дерриге марша догӀийла, Сала-Хьаьжа, Ӏумар-Хьаьжа, шу шин цӀарах олу ас массаьрга. Суна вай мажлисах чӀогӀа там хилла, чӀогӀа самукъа а даьлла, Жамлайл хьалха вайна везаш, вевзаш хиллехь, тӀаккха и вовзарехь тахана кхин сов девлли вай, и везарехь тахана кхин сов девлли-кх вай. ХӀунда аьлча алсам вовза мел вовзу, тӀаккха везар сов довла аьлла-кх. Иштта аша массара а деш хила долуш долчу къамеле ойла еш, и паччахь, Дала диканца бекхам бойла, вай муфти шена улле а ваьккхина, цу юрта а вахана, шен дас арабаьккхина хила болуш болчу беркате, сийлахь болуш болчу некъа тӀехь Делах бен кхерар доцуш, Делан дуьхьа юкъахӀиттина, къоман маслаӀатана арабевлла хила болуш болу и къонахий. Церан цо дина хила долуш долчу сийнан мах хӀун бу аьлча, пайхамаран дош ду-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «أنزلوا الناس منازلهم». ХӀоранна шен хьакъ долуш долу сий дӀало, бан безачу кепара лерам бе, хӀоранна шен-шен хьакъ йолуш йолу меттиг дӀало аьлла, пайхамаран дош ду, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шолгӀа дош ду цунна: сий долчун бен хуур дац, сий долчеран сий дан, церан лерам бан. Ша сий долуш къонах волун дела, сий долчу къонахчунна кӀант ша волун дела, тӀаккха хьастагӀа шен къамелехь боху цо селхана, шен къоман турпалхой бийца а беза, уьш бийцар эхь дац, уьш хеста а беза, хестабан а беза, церан сий дан а деза. Иштта пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан дош кхочушдеш, ТӀаккха шен дена накъостий хилла, вежарий хилла, арабевлла хилла болуш болчу къонахийн сий дарца шен ден лерам беш, шен дин дезар, шен къам дезар, шен турпалхой безар гучудоккхуш, тӀаккха вайна масанна, вайна массарна тӀаьхьарчу тӀаьхьенна доккха масал ду цо хьагайтинарг. ТӀаккха къаьсттина юьртахоша Ӏабдул-Къедир цӀарах маьждиг де алар, воккха Ӏелам стаг волуш, нахана тӀаккха ца бевзачарна иза а вовса тарло тӀаккха. Вай дийца дуккха а хӀумаш ду хӀокху балхах лаьцна. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хьажийна улле а хӀиттийна, Делах бен кхерар а доцуш, хӀора сахьтана, хӀора секундехь Ӏожалла герга хиларна шаьш тешна а болуш, миччу хенахь а зе-зулам, питана шайна хир дуй хуушехь, Делах кхерар хьалха а даьккхина, цунна улле а хӀиттийна къонахий хилла, хӀокху Делан гӀазотан новкъахь дӀакхелхина болуш болчу оцу вай вежарий Жамлайла, и санна болуш болчу къонахий Дала гӀазот къобалдойла, Дала диканца бекхам бойла. Я ма еззаре, ойла ца йолу аса белхан, хадама ма беззаре, тахана вай мах хадо ницкъ ца кхочу, хӀунда аьлча Далла гергахь боккха болх и болун дела. ХӀинца хӀокхара массара а Мусас, тӀаккха Хизирс, Ӏумар-Хьаьжас цхьана агӀор юрт чу а ца даха дела, вукху агӀор тезет дохуш, шен улле накъост доттагӀа. Доккха хӀума ду-кх иза, оцу чолхе йоьшуш йолчу замангахь, догӀу гӀазкхех хьабаьхкина болуш болу цхьацца наёмникаш берш, кхиберш, тӀаккха вай къоманна тӀехь цара ялийна долуш йолу къизаллин дуьхьал а, оцу Делан мостагӀий, хаварижий, шайтӀан тобанна цара ялош йолчу къизаллин дуьхьал а цхьа зулам ма дац и цигахь дерг. Оцу дуккха зуламашна тӀе кӀеззиг йоьшуш йолу тобанна царний гӀатта а хаьттина, АллахӀ Далла лиъна ца хилча, Цо хаьржина ца хилча, цаьргахула вайна дика болх бан вай къоманна хьакхачо АллахӀ Далла лиъна ца хилча, хила йиш йолуш хӀума дац иза. Вай Ӏадатехь, адамийн дахаран зерашкахь, тӀаккха и тайпа хӀума хила йиш йолуш хӀума дуй те аьлла, вай ойла йича, делахь, Делан ницкъ кхачарехь долуш долу хӀума ду и, цхьа а шеко йоцуш. АллахӀ Дала вайна уьш бахьана долуш дина дика ду иза, Дала ялсаманца бекхам бойла царна массарна. Амин. Дала диканца бекхам вай паччахьна а бойла. Амин. Веза хилла волчу АллахӀ Дала тӀейогӀучу замангахь и зе-зулам, питана кхин вайна ца гуш, Делан къинхетамехь кхин АллахӀ Дала Ша сов догӀуш дахар лойла вайна. Вай цхьабарт мел бу, вай къоман гой хьуна тахана, тӀаккха цхьабарт хилар, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Делера къинхетам бу аьлла вайна, бусалба нах бекъабалар, иза Ӏазап ду аьлла-кх цо. Дуьненахь Ӏазап ду иза, эхартахь Ӏазап ду иза. ТӀаккха оцу цхьа Делан мостагӀаша ма-дарра хӀокху белхан шайн мах хадо ца хуун дела, тӀаккха Дала шайн хьекъалш ца делла дела, цара олу дохьуна шу тахана, тӀаккха шу предательш ду, шу дохкаделла нах ду, шу керста нахана дохкаделла, цара шайн чу йиттина йолуш йолу бомбанаш ма сиха йицйина аша аьлла. Цхьаммо дац ца йицйина, Мусас ма-аллара, шена чу вон кхачаза, лулахочун кхаьчча а гергара вацахь, зе-зулам кхачаза хӀара шиъ тӀом бахьана долуш цхьа а да а вац. Делахь а, хӀара бусалба динан вайн хетаршна, вай эмоцешна тӀедоьгӀна ма дац и яра. Пайхамар вахьабиллина болуш болу некъ бу, тӀеман замангахь хӀун лело деза, маьржа замангахь хӀун лело деза. Оцу некъахула а Ахьмад-Хьаьжа шен гӀулч ара а яьккхина, вайна Делан къинхетамца тӀом саса а бина, машар дӀахӀоттийна, тӀаккха вай Дала мукъалахь, вай паччахьна муьтӀахь а долуш, цуьнан накъостий а долуш, дӀагӀертар ду вай. Муса, къаьсттина хьуна ахь далийна долуш долчу цхьана масаллина баркалла ала лаьа суна, ваша шен вешица муха хила веза. Цуьнца лардан дезаш долу гӀиллакх муха ду, Дала мукъалахь, и массарнахьа къамел дӀа а хезар ду, вай кегий чкъуро цуьнах Дала мукъалахь пайда а оьцур бу. ТӀаккха Дела реза хила шуна, Салахь-Хьаьжа, Ӏумар-Хьаьжа, Хизир, массо а кхузий хьа а даьхкина. Тахана, тӀаккха вай дина, вай вирд веший, тӀаккха Муса-гӀар хӀокхерий, дог хьастий-кх аша массара а. Уггаре хьалха и дог хьастаран бахьана шех хьан хилларг вай паччахь ву. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цунна. Дала ша везарехь, тӀаккха шен элча везарехь, элчан варасой, вай устазаш, эвлаяаш безарехь, кхин чӀагӀдойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. АллахӀ, амин. Дела реза хила, Адам-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха вай баккхийчара, вай дайша олуш дара-кх, къонахчун кхалхар юьртана, махкана тезет ду иза аьлла. Иштта тоьшалла дан мегар долуш къонах стаг вара Джамалайл, Дала декъала войла. Тахана кху чохь кхузткъа стаг ву, хӀокху кхузткъа стагах муьлхха хьалагӀаттича, муьлххачо дан тоьшалла долуш вуй хаьа вайна. ХӀунда аьлча хӀокху чу валале хьалха а, дӀайолале хьалха а вайна гучудалла иза. Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Тахана шуна массарна а Дела реза хуьлда вай долчу студи хьошалгӀа дахкарна а, передачехь дакъалацарна а, тӀаккха вай передачин билгалъяьккхина шен цхьа хан хуьлу, шу хӀора а къамел дан а, дог эца а Мусай вистхила лууш вуй хаьа вайн, шеко яц цу тӀехь. Шу массарна а Дела реза хуьлда, Дала лерам бойла шу, кху тӀехь вай цхьаьнакхетар дерзор ду. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى. إلى يوم الدين. والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Дика динчу Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Дика динчу Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Я АллахӀ, ахь тхоьга хьо ца вайтарна, хьо цӀенчу динах тхо теша дарна. Я АллахӀ, Ӏаламех къинхетам беш вайтина элча, тхан синошка бакъвайтарна, цуьнан умматах дина тхо кхолларна. Хьан вели хилла, хьан элчанна варас хилла, Ӏаламана устаз хилла вахана лелаш верг къобалвайтарна, устаз вина лацийтарна. Хьуна хила хьакъ ма-барре хастам бу-кх. АлхьамдулиллахӀ. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Я АллахӀ, хьо тхоьга иштта хаза хьажарна, вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Хьан беркате Ӏуьйренна, хьан беркате суьйренна, къайлаха гучохь ахь тхуна мел динчу диканна, тхан коьртан хьекъалишка го балур боцуш, са ялур йоцуш, даккхийрий, кегийрий ахь тхуна тӀехь латтош долчу хьан ниӀматашна, хьуна хила хьакъ ма-барре хастам, шукре хуьлийла хьуна. АлхьамдулиллахӀ. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Вай Далла хастам бу-кх. Хьан баккхачу балхана хастам бу-кх. اللهم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 ربنا тхо кхоьллина кхобуш, кхиадеш, кхалхош, гӀаттор долуш, хьо даимана тӀаьхьа вуьсур волуш волу Эли. ظلمنا, оха зулам дина, أنفسنا, тхайн догӀмашна. وإن لم تغفر لنا, я АллахӀ, ахь тхуна геч ца дахь, وترحمنا, ахь тхох къинхетам ца бахь, لنكونن من الخاسرين. Бакъволу дакъазделлачарех хир ду-кх тхо, ва везан Дела. Гечдехьа тхуна, везан Дела. Амин, везан Дела. Амин, везан Дела. Хьайна хьасийлахь элчанна юкъахь долчу доккхачу гергарлонан дуьхьа тхан доӀийчийн доӀийна жоп лохьа. Амин, везан Дела, везан Дела. Амин, везан Дела. Я АллахӀ, хьайн массо а шайхий, эвлияий дуьхьа,